Oke guys, kembali lagi di channel gua Bang Depil ya. Kali ini gua nggak bikin film dulu guys, tapi kali ini gua bakal challenge atau mukbang bareng adik gua makan yang mentah-mentah. Apa aja sih? Gua paling penting adalah daun paya ya, daun paya atau daun kates lah kalau orang kates, kalau orang Sundanya, dan kates Sundanya dan pare. Nah, tapi untuk daun paya kali ini gue bakal ngambil di samping rumah gue. Di sini ada beberapa daun singkong dan daun paya. Ikutin gue guys, ayo guys. Oke guys, ini ada daun paya ya. Kita ambil yang lebih paling tua aja. Ini namanya challenge. Kalau yang muda sih guys, kita ambil yang tua yang lebih hot. Kita ambil. Oke, sambil nunggu si abang lagi ngambil daun paya, kita nyambel dulu. Oke guys, kembali lagi di channel gua Bang Depil. Kali ini gua nggak ada film dulu ya. Kali ini gua bakal challenge mukbang ya. Mukbang ya. Ini makan yang ini yang paling penting tadi yang kita petik di kebun nih. Ini, nah sama ini nih ya tantangan. Gua nantangin adek gua nih guys. Pare ya. Oke, di sini pun kita ada sambal mentah nih ya guys. Nah, itu sama sayur asem nih. Oke guys, kita mulai kali ini. Kita coba ya challenge kita pertama-tama langsung makan tanpa nasi dulu, Ceng. Oh, siap. Kita makan daun. Nah, ini nih. Siap, Ceng? Siap. Ini ada dua macam. Ini apa? Daun apa ini, Ceng, namanya? Selada. Oh, selada air ya. Ini ada apa terong Jepang, tapi yang ini yang paling gue pengen tahu. Coba Ceng, kita bagi dua atau gimana Ceng? Boleh makan nih. Oke, kita bagi guys. Like dan subscribe karena subscribe itu gratis. Oke guys, ini batangnya yang paling. Oh, ternyata si Incing pengen batangnya juga guys. Oke, yang berani. Oke guys, kita coba Ceng, ayo Ceng. Bismillahirrahmanirrahim. Selamat makan. Ya. Kita makan nasinya guys. Bismillahirrahmanirrahim. Udah. Ini harus makan. Oke guys, kita makan. Wah. Sambalnya mentah guys, lumayan pedasnya, luar biasa. Ini apa nih? Saya belum pernah nyoba nih, apa nggak tahu. Ini sebentar tadi nyari di sayuran ya, guys. Kita coba. Enak aja. Coba kita bareng, Ceng. Saya juga belum pernah. Bismillahirrahmanirrahim. Ini apa ya? Wow, ini ya. Sama seperti terong, guys. Rasanya ternyata sama. Enak. Kalian kita kan ini harus habis ini guys. Kasihnya dulu. Baik guys, asli guys. Baik guys, asli. Baik guys, asli guys.
serba mentah. Oke guys, buktinya gua kalah guys, asli gua gak kuat. Pahit. Nama ini tadi gua gak kuat. Oke, mungkin sampai di sini dulu ya. Salam dan Depir, dadah.